Deepraj, bahai kelaina ko sopai tha, abo na angki thanai, chini mohara sini tadi jakmani bisingti kelaiyoi, miawo chini MDC diren rodekoma, tai YTF ni Central ni GS James Deborma, borok khorok ni no bubagra dagi oi, rohormani bisingti no, borok bubagra ni tadi jakmani bisingti thangoi sobuyoi, lai agara ni hite bini Mangpili no nogo phung aijugo sopai dikha. Abo bubagra ni chaito kum bubagra ni nai kum bubagra tadi jak je a jaga wo je ya tongnai rok borok no bo norok thoi nai di ni borno tagi mani busita ti nai bui mangkha karon jung last milai sebai le yang na jara wo abu tagi nai sukim na man yang nai thiaba next time o jung tai bo haina hai a hamia ji first ni je thanai rok no bo jini bubagra nai ke khai nai lai ke ni salo bubagra ro khai ni tongmani sopai men ya amono kaisa karon bubagra ni san belai jaya ini urigen pani wo ko treatment khai tongo abuni babu boto amu Satu botol jalan ini bawa siapa pesanan bagai itu. Deepraj, bahai kelaina ko sopai tha, abo na angki thanai, chini mohara sini tadi jakmani bisingti kelaiyoi, miawo chini MDC diren rodekoma, tai YTF ni Central ni GS James Deborma, borok khorok ni no bubagra dagi oi, rohormani bisingti no, borok bubagra ni tadi jakmani bisingti thangoi sobuyoi, lai agara ni hite bini Mangpili no nogo phung aijugo sopai dikha. Abo bubagra ni chaito kum bubagra ni nai kum bubagra tagi jak je a jaga wo je ya tongnai rok borok no bo norok thoi nai di ni borno tagi mani busita ti nai bui mangkha karon jung last milai sebai le yang na jara wo abu tagi nai sukim na man yang nai thiaba next time o jung tai bo haina hai a bagai tini orang maharani sobai mani tai bahai tamu condition khatam githiga abo kisan dok saikhan Belakang hambai media takutno jung tini oro phai nukmani miani simino kaisa durgotna uskang hor thangnai baratawo kaisa gari accident ningui Assam hasteo Dima Hasao hai jaga kaisa o kurungsao thangui gari accident nungmani jung nugui mankha o gari wo chini area ni no chini takuk Deepraj Deborma bobo lagma arikha jaga o no spot dead kha abuni bagai jung tini borni nok nukno tai bini Mangpili no nairukmani bagai jung takuk ma sopai mani hingkai bises khlaioi sanan thamaka haise nok nukhung rokni borok no to jung bok kok bai bok khuk bai kok sawoi jung borokni bakhana mathapnai borokni bsano tini kumawoi thangmani na jung bahai khlaioi borokni bakhana mathapnani bini bihik bini bata bini bibi jog bukumoi tai buma bu phatongo o bini bukumoi interview rinani thangmani Tipra State Cooperative Bank ni kaisa exam tongmani Assam hasteo abuni bagai thangtani no tini amahai durgotna angoi gari accident ni bisingo tai gari driver belai chuak effect nungjak dabawa habai nungjak nei jung khnawai mankha abuni bagai jung sarkar ni thani chini dabi tongnai o gari driver ni bo uchit shasti mannani ungthun tani bagai hinba gari bo khungsa gari driver ni chalok bini a jaga o jodi 250-300 passenger tongkhai kai 250-300 passenger ni bini responsibility tongnani nangmani bo mahai khlai effect khlai nungmani bagai tini kabang ma charai rok a jaga o dukhomanoi critical obosthai tai bo 6 jona mojora o Siljor medical college o medical hospital o admission injak aborok no bo chini bubagra nai hornani bagai saka tai diro horka miawo chini akuthuini last na harna bagai chini Damchora Kochora ni Honorable MDC Direndra Deborma tai YTF ni GS James Deborma borok khorong ni bubagra daittori mani yagulo no bok thangoi tini kuthui mang kuthui tina aichuk phung jorawo tubu kha tai tubu mani bisingo no chungtabu bono bebak bini samung rok paikha aboni bisingo chungbai tini oro phai manjakha chini minister honorable minister chini Bishwodip
Sipiti da Burma tai Phaimanjakha Edisini Ian Suhel da Burma tai Phaimanjakha amahai kheno YTF ni working president Prosmith tai TISF ni state ni president Sajora de Burma borok phai oro manjak phaika tai chini oro chini local MLA Swapna Daspal bobo phai sokpai nokni borok no khaka ham tai kharchama yafarai tabungno joto nok chungoro ni kifilai tonglai सरकारनि सिमि एबा गभर्नमेन्टनि सिमि बाहाय सुबासु रोजागनाय एबा बाहाय इनिशिएटिभनि हारका जे फाइनाय रक तामरक ककसार क्लांखा नखनो बुबाग्रा जोंनो साका चिनि बिसिंतुइ जे तंमानि न जों दिनानि चाइतकनाय नक नखुंनि फेमिलिनि नगो बिहिगनि बागै बमाबो फानि बागै जों वानसुकनाय एमनकि बरंनि बेसखाङो सामुं हुमुरक तंनाय कन्डोलेन्स अजारा रगो बसे बाचुरुदि फायनाय थियाबा जों ताबो आमखाय दिनानि नै कक ग्राक सावै मिया कोड अफ कन्डाक्ट चलिउ तंमानि चिनि त्रिपुरा हास्टेवो लोकसभा पाइद्रप चिनि रिजाल्ट उंया साक जे फायनाय जुन मासनि 4 तारिख उंया साक जों आमतै खायने हिनै जों कग्रिउइ मिया फियाबा चिनि बुबाग्रा सावो जों तंगो अफ फेमिलिनि लेभेलाव जों जागा नायनो बताबो खातार हास्टेवो साक खानियानि बागै साक फुनुंना बागै थांजाकनि बागै दिनै अर सकबाय मिया त्रिपुरा हास्टेवो सकबाय मानि लगेनो अनक नुखुंना फायै बिजित खायफायनाय हामबाय।